kole ke u tuʻusi muʻa ʻa e fakamālō ki muʻa, ʻa e fakatapu atu pē mei heni. Talangata ʻe te au fai ki tuʻa mamaʻo kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ai ʻa hoʻomou polokalama ko ia ki he hoʻatā ni, Fafangu ʻo Saione, ko ia heni, pea mo Faifekau Salesi Vaka, pea mei Senē, ʻAositelēlia. Pea pehē foki kia Misi Pane Vaka, pea mei South Auckland, ʻoku mau ʻi heni ke fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia, Fafangu ʻo Saione ki he uike ni. Mālō ʻetau maʻu e ʻaho ni, pea fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu pē kāinga ʻa ʻetau polokalama kiate kimoutolu ʻi he houa ni, pea pehē kiate kimoutolu te mou toki mamata mai ki heʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni. Taimi tatau ʻoku ou fiefia foki ke talitali lelei ʻa e Faifekau, Faifekau Salesi Vaka. Faifekau, mālō ʻetau maʻu e ʻaho ni, pea ʻoku fēfē hake Faifekau, tuʻu e momoko pea mo e fāmili pea mei Senē, ʻAositelēlia na? ʻIo, mālō ʻaupito Solo maʻu faingamālie, koeʻuhi kae hoko atu ʻetau polokalama angamaheni. Ko e tuʻu ʻa e ʻea ki he fonua ni Solo, fakaʻofoʻofa ʻaupito e pongipongi ni. Ulo, ulo ʻa e laʻā, ulo lelei pē, mahaʻu e māfana, pea ʻikai ngata ai ka ʻoku angiangi iiki ʻa e matangi, haʻu mo e ʻea mokomoko, pea ʻikai ngata ai. Tatonga e langi Solo ʻi he fonua ni, pea ʻoku fuʻu ʻea lelei ʻaupito ʻa e ʻaho ni. Ko e fāmili, ko e tuʻu ko e fāmili, ʻoku mau kei ʻi he tafaʻaki pē ʻo e nofo ʻi he maluʻi ko ē ʻa e ʻinisiua. Manatuʻi ko e nofo ko ia naʻe ʻosi ʻa e māhina, ʻosi ʻemau māhina ʻe ono ko eni naʻe fakalōloa, ʻa ia ʻoku mau toe fakalōloa ʻaki ʻe he ʻinisiua kimautolu ke kakato ʻa e foʻi taʻu ʻe taha fakalao ʻete nofo ʻi ha fale ko e totongi mo e fakamole kotoa ko ia ʻe fua he ʻinisiua. ʻA ia ko e foʻi māhina ʻe ono fakaʻosi eni, pea kuo pau ke nau feinga leva ke ʻosi e māhina ʻe ono kuo mau foki ki ʻapi. Ka ʻikai, te nau toe hoko atu ʻenau fakamole ki hono totongi kimautolu. ʻA ia naʻa nau toki totongi mai he Falaite uike kuo ʻosi ʻa e paʻanga 40,185. Ko e 40,000 ko ia, ko e māhina ʻe ono te mau toe lele ai lolotonga ʻoku mau mavahe pea mo homau kelekele. ʻE Solo, ko e tuʻunga ia ko ē ʻo e meʻa, ko e mau nofo ko ē ʻi tuʻa, ʻalu takai ʻi tuʻa, fai kātoa, fua kātoa he ʻinisiua. Naʻe ʻai atu pē pea nau kiʻi kamata fute mai, pea mahino pē kia nautolu ʻoku ʻi ai ʻa e huituʻa ia ʻoku kiʻi taukei ange ʻi hono taʻaki mai e ngaahi fakapulipuli ʻo e lao fakaʻinisiua pe ko e lao fakamaluʻi, ʻa ē ʻoku ʻikai ke fuʻu loko ʻiloʻi he kakai. Pea ko e fai ai e kiʻi, he naʻe totonu ke nau totongi kimuʻa he pekia. Ka koeʻuhi ko ʻenau toe kiʻi ʻamio mai ʻo mau toe kiʻi lilo mai ʻa ʻosi e pekia, pea ko ē naʻa nau toe fakahū mai ʻa e 41,085 ʻi he Falaite uike kuo ʻosi, ko e mau toe fakalōloa ia ʻi tuʻa ʻi he māhina ʻe ono teʻeki ke totongi he ʻinisiua e fakamole ʻi he taimi ʻoku mau mavahe ai mo homau kelekele. Pea ʻoku ʻikai ke longona mai ʻa e meʻa, ko hono moʻoni ʻoku nau ʻosi ʻilo pē, nau ʻosi mateuteu kotoa pē ngaahi paati ʻinisiua, ko e City Council, pea mo kimautolu ki he fehangahangai ko eni ʻi hono ʻekeʻi fakalao e maumau ko eni ʻo e, manatuʻi ʻoku ʻikai ko e fale eni. Ko e mau ʻalu eni he tupuʻanga ʻo e hū ʻa e vai, ko e holo ʻa e ʻā piliki ʻo ne hanga taaʻi e fale, ʻo ava e piliki mei lalo kae hū mai e vai. Pea ʻalu atu ia, pea kiʻi fute mai e ʻinisiua he ʻikai ke nau hanga ʻo totongi, he ʻikai ke nau kau nautolu he totongi maluʻi ko ē ʻo e ʻā. Pea ʻi he taimi ko ē ʻoku nau pehē mai ai ko ē he ʻikai ke nau, pea u afe leva ki he kanisolo, ʻekeʻi ki he kanisolo, pe ko e hā e fakakaukau e kanisolo mo e ʻinisiua fakataha, koeʻuhi ko hai te ne fai ʻa e totongi huhuʻi ʻo e maumau. Pea ko e tuʻu ia he taimi ni, ko e talitali pē ki ha fetohiʻaki pe ko ha nau ʻīmeili mai ʻi he telefoni ʻo ʻomi ʻenau tali, pe ko e hā e meʻa te mau hoko atu ki ai Solo. Kau fakafoki atu, mālō ʻaupito ʻaupito. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻoku ou tui mahalo ko e ongoongo mahuʻinga ia mo fakafiefia. Ko e talu foki eni, Faifekau, ʻetau fononga mai ʻi ʻi he tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e ʻapi nofoʻanga, mo mou hikihiki takai holo, pea ʻoku ou tui kuo fuoloa ke kuo ʻosi ʻene taʻu haʻu ʻetau fononga, hono update mai. Ko e meʻa ni ʻoku ma fakatokangaʻi mo Mr Pane he taimi ni, ko e ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku aʻu ki ai ʻa e alea pea mo e meʻa kotoa pē, ʻoku kei taki pē he ʻOtua fakaʻataʻatā pē hala, kei lava pē, pe ko e hā e meʻa ʻoku nau fakafiefia ki ai, kei lava pē ʻa e insiua, pe ko e hā kautaha, pe ko e council, ʻoku nau kei totongi pē ʻa e paʻanga kiate koe pea mo e fāmili, kae kei lava pē ʻo hoko atu e ngaahi fakatonutonu, tau fakafiefia foki ia ʻe Faifekau, ʻa e tuʻunga ʻoku aʻu ki ai. Mr Pane, mālō e tau maʻu e ʻaho ni, mou fēfē hake mei he tafaʻaki ko ena fakasaute ʻo ʻAokalani, pea fēfē hake fāmili, Mr Pane? Mālō ʻaupito Solo kae ʻumaʻā Faifekau e faingamālie ʻoku toe hū mai ke tau toe pōpōtalanoa he ʻaho ko eni. ʻOku South ʻAokalani ʻoku kei ulo mai laʻā, ko e meʻa fakafiefia ia ko e sio ki he matalaʻā he ʻaho ni. Pea ʻoku kiʻi māfana mai ʻa South ʻAokalani he pongipongi ni. Pea ko e fāmili ʻoku sai pē Solo, kau fakafoki atu, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. ʻE Faifekau kae ʻumaʻā Mr Pane, ko e tuʻu ʻi he konga ʻuluaki ʻetau polokalama, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku lahi ʻa e ngaahi meʻa kuo hoko ʻi Tonga, ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau kiʻi afe ki ai, ʻo vakai ki he ngaahi ʻisiū kotoa pē ʻoku lolotonga hoko ʻi hotau kiʻi fonua. Ko e ngaahi mahuʻinga maʻu pē ke lava fakaongo atu ki he kakai e fonua ʻa ha vakai, pea mei he tafaʻaki ko ia e folofola ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko fakapolitikale ʻi hotau fonua ʻi Tonga. ʻOku ʻosi lele foki ʻetau Fale Alea he taimi ni, ʻoku ou ʻilo ʻoku mou meaʻi pē ʻoku lolotonga fai ngaahi tālanga ʻi he Fale Alea. Pea ʻoku ʻi ai ngaahi ʻisiū lahi ai, ʻoku fai ai ʻa e ongo, ʻa e puleʻanga ko eni he lolotonga ni, pea pehē ki he puleʻanga ko ia, puleʻanga lolotonga ni, kae pehē ki he puleʻanga ko ia naʻe toki mālōlō atu. ʻOku ʻi ai ʻū meʻa lahi ia ʻoku nau fakafekiki ai he ngaahi ʻisiū lahi. Nau fakafekiki atu he ngaahi fale koniteina naʻe tufa, nau fakafekiki atu he ngaahi lipooti naʻe ʻikai ke maʻu hano receipt, nau fakafekiki atu he, ʻoku lahi ngaahi meʻa ʻoku nau nofo haʻu e faʻahi ko ē ʻo tuʻu heʻenau totonu, haʻu e faʻahi ko ē ʻo tuʻu heʻenau totonu. Pea ʻoku ou tui mahalo ko e konga lahi ia ʻoku lolotonga feʻao mo ʻetau tuʻunga fakapolitikale, ʻa e ʻikai ke, kuo kamata ke ʻi ai e kakai tokolahi, ʻoku ʻikai ke nau ʻiloʻi pe ko fē koā e meʻa ʻoku totonu. Pe ʻoku moʻoni e meʻa ʻoku fakamatala he puleʻanga mālōlō, pe ko e meʻa ko eni ʻoku ʻomai he puleʻanga lolotonga, pea ʻi ai mo e niʻihi ʻoku nau kaila ʻi he tafaʻaki ko eni. ʻOku ou tui ʻoku ke meaʻi pē, Mr Pane kae ʻumaʻā Faifekau, kuo ui e tokolahi ke ta fakasiʻisiʻi e longoaʻa kae ʻalu ki fale hopo. Ka ʻoku ʻi ai foki e palopalema ia ʻoku hoko ai, tautautefito ki he puleʻanga lolotonga. He kapau te nau ō nautolu ʻo nofo fale hopo, ʻoku ʻi ai ʻenau fatongia fika ʻuluaki ʻanautolu ke fai ko e hono tataki e puleʻanga ke aʻu ki he temi ko ē ʻoku nau ʻi ai. Pea heʻikai ke ʻi ai ha, pea ʻoku fihi holo leva e ʻū meʻa, ka ʻoku ʻikai pē ke tuku ʻa e longoaʻa ia. Pea ʻoku ou fie ʻoatu pē au ke mo vakai ki ai, ko e hā haʻamo kiʻi vakai fakalūkufua ki he tuʻunga ko eni ʻoku tau, naʻe ʻi ai ha puleʻanga kuo longoaʻa pehē ʻa e puleʻanga lolotonga mo e puleʻanga mālōlō, pe ko ʻene toki hoko eni ʻana heʻetau hisitōlia mei Tonga ʻa e fuʻu longoaʻa ko eni, ʻe Faifekau. ʻIa, mālō Solo. ʻIa, ko e tuʻunga faingataʻa Solo koeʻuhi, kapau te tau foki ki he kamataʻanga ʻo e polokalama ko eni angamaheni ʻa e Fafangu ʻo Saione mei heʻene kamataʻanga, mahalo naʻa ku lave ki ai, pea naʻe toe lave pē ki ai pea mo Misi Pane, ʻa e mahuʻinga ke fakafoʻou kātoa kātoa ʻa e sea pea ʻo aʻu ki he kau tauʻatāina. Kapau te ke hanga, te ke foki pē, kapau ʻe foki pē kau mamata mo e kau fanongo ki ai, te nau foki pē ʻo maʻu, koeʻuhi he ko e palopalema ia naʻe fai sio lōloa mai ko ē ki he ʻaho ni. Koeʻuhi, hangē ko eni ko e tala fakatātaaʻi pē pea mei he, pea tapu pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni kau ngāueʻaki ha hingoa, ngāue hingoaʻaki. Hangē ko ia ko e palēmia mālōlō ʻa Huʻakavameiliku. Ko e tuʻunga ko ē ʻo ʻene fakafisi pea mei he lao fakatemokalati ʻa ē ʻoku tauhi mei ai e fakatonutonu ʻa e Commonwealth, ʻa e Commonwealth. Ko ia. ʻOku ʻikai ʻaupito ke fakafisi ha taha, pe toʻo ha taha, ko e tuʻunga faihala, pea toe fakahū ki loto ki he puleʻanga. Ko e palopalema ia Tonga he ʻaho ni. He ko e ʻaho ni, ʻoku sai Solo ʻa ʻIsileli ia, pea mo Palesitaine, pea sai pea mo Lūsia ia, pea mo Ukraine. He ʻoku nau tau fehangahangai ʻaki ʻe nautolu ʻa e ngutu e meʻafana. Ko ʻene pā pē meʻafana pea fakalongolongo Solo e tama e tokotaha ko ē. Ko e faingataʻa Tonga he tau fuhu loungutu. Pea ko e ke fakatokanga ko e palopalema ia ʻo e lotu. Palopalema ia ʻoku ou sio pea mei he tafaʻaki ko eni ko hono saveaʻi e Tohi Tapu, ko e tafaʻaki palopalema taha, koeʻuhi ko e anga e fai e lotu, tau lea he meʻa kehe, fai he meʻa kehe, kae tautefito ki he puleʻanga Tonga. Koeʻuhi he ko e puleʻanga ʻoku nau tuʻuaki e moto, ko e puleʻanga lotu. Pea ko e puleʻanga naʻe tuku ki langi. Kae lolotonga ko ia ʻoku hā mei he fua. Fua kona kalepi vao. ʻOku ʻikai ko ha kalepi huofaki. Pea ko e ʻuhinga ia Solo, heʻikai ke tuku e longoaʻa ia he faʻahi ua e puleʻanga. Pea ko e faʻahi ua ko ē e puleʻanga ʻoku ʻi ai e fuʻu mafai ia. ʻOku ʻi ai, ʻoku loto lahi ai e puleʻanga mālōlō. ʻE Solo, te tau lue pē tautolu ko eni ʻe tala ia ʻe he polokalama ni, ʻa e ʻuhinga totonu e maumau. Ka koeʻuhi ʻoku ʻikai ke fie fakahaaʻi he polokalama ni, ko hono ʻuhinga he teʻeki ai ke taimi ke tau aʻu tautolu ki he faingataʻa. Teʻeki ai tau aʻu tautolu ki he faingataʻa. Ko ia. ʻUluaki, ʻoku hanga e puleʻanga mālōlō ʻo fakatangaʻi lahi ʻaupito, ʻaupito, ʻa e vīsone, mo e palani ngāue, pea mo e kau ngāue, pea mo e kau minisitā, ʻo aʻu ki he tuʻi tapu pea mo ʻEne ʻAfio. Ka ke fakatokangaʻi e meʻa ko eni Solo. Ko ia. ʻOku fanongo e tuʻi ki he veipā ʻa e ongo paati. Tapu pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko hono ʻuhinga kau heʻaki ʻa e lea ko eni, ʻoku fanongo ʻa ʻEne ʻAfio ki he longoaʻa. Ka ʻoku fakalongolongo e tuʻi, ko hono ʻuhinga, ko ʻene ʻofa hono puleʻanga mo hono kakai. Mālō Solo, ko e kiʻi fakakaukau pē ia kau tuku atu ki he hā e lau ʻa e tokotaha fai polokalama. Mālō ʻaupito Faifekau, ʻe Misi Pane, ka ma kiʻi afe atu kiate koe. Ko e hā haʻo kiʻi vakai fakalūkufua ki he ngaahi longoaʻa ko eni kuo hoko. Ka hangē ko ē naʻe fakahoko atu, kamata ke kiʻi ongoʻi puputuʻu e kakai e fonua, ʻoku ʻikai ke tau kei ʻilo pe ko fē e information ʻoku tonu mei he meʻa ʻoku hala. Sai, ʻoku ou fakafetaʻi lahi Solo kae ʻumaʻā Faifekau. Ko e faingamālie kuo toe hū mai ke tau pōpōtalanoa ʻi he ʻū kaveinga mo e ʻū meʻa ko eni ʻoku hoko. Fakatatau pē ia Solo ki he meʻa kotoa pē naʻe fakahinohino ʻe he ʻEiki, ʻoku tau lue tautolu, ko tau lue pē he fuʻu hala ko ē naʻe ʻosi tala fakahinohino. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou fakafehuʻi ʻe Solo kae ʻumaʻā Faifekau. Ko ia. Kapau kuo tō folofola mai ʻa ʻEne ʻAfio, pea ʻoku totonu ke pelunga e taha kotoa pē ʻo fakaongo. He ko e tuʻi, ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e mafai. Ko e mafai kotoa pē ʻoku nau longoaʻa ai he ʻaho ni Solo kae ʻumaʻā Faifekau, ʻosi mahino pē tuʻunga fakapolitikale. ʻOku ʻi ai hono ngaahi mafai. Ka kuo pau ke nau fakaongoongo kotoa pē kinautolu ki ʻolunga ki he tuʻi. Ko e hā e meʻa ʻoku mokoi ki ai hono finangalo, ʻoku totonu ke fakalongolongo e taha kotoa ʻo ngāue ki he foʻi meʻa ʻe lelei fakalūkufua ki he fonua. Pea he ʻikai ke u ofo au Solo, he ko e fakahinohino ko eni naʻe ʻomi mei he kamataʻanga pē polokalama. ʻA e mahuʻinga ko ē e fili fakapāti, ke tuʻu fakataha ʻa e ʻū pāti mei heʻenau kaveinga ʻo ngāue fakataha ki he lelei fakalūkufua e fonua. Ko e ʻoku sio ko ē ki he tuʻu he taimi ni, ko ʻetau longoaʻa ʻi he fuʻu lahi ʻa e kau hū tauʻatāina. He neongo te nau kaveinga taha, kae fusi pē ʻa e tokotaha ki heʻene taumuʻa. ʻO ʻikai ke nau tuʻu fakataha, ke nau ngāue fakataha ki ha lelei ʻa e fonua. Pea mo e kakai masiva. Solo, ʻoku ʻosi ʻeku tūmū ʻaku ha fonua kuo tuku ki langi, pea mei he kamataʻanga, ka toe kei fai pē hotau loto. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau pangoʻia ai ko e hūfanga he fakatapu. He kuo ʻalu e fakafekiki ia ke tau fakapesinolo ʻa e longoaʻa ia ka ʻikai ke nau talanoaʻi e kaveinga mo e ʻīsiu ko ē ʻoku hoko. Ko ʻeku sio atu ʻaku ē Solo kae ʻumaʻā Faifekau. Ko e foʻi puleʻanga ko eni foʻou, naʻa tau ʻosi heʻaki mei he kamataʻanga, kakai foʻou, sea foʻou, ke hū ki loto ki he puleʻanga. Ko e longoaʻa ko ē ʻe ʻaho ni ʻi he kei tuʻu ʻa e puleʻanga motuʻa, he ʻikai toe ʻosi e longoaʻa ia. Ko e meʻa ko ē naʻe totonu ke nau ʻomai, ʻomai pē ʻenau lipooti. Ko e lipooti pē ko ē ʻenau ngāue naʻe totonu ke fakahū mai ki he puleʻanga foʻou, ʻo fai ʻaki ʻe he puleʻanga foʻou ʻa ʻenau fokotuʻutuʻu mo ʻenau ngāue. Ki he ʻū meʻa ʻoku fiemaʻu ke kumi, ke hakili, ko e fai ia mei he lipooti. Ka mo fakatokangaʻi ʻenau longoaʻa he ʻaho ni, ʻoku nau toe ʻaʻau mai ʻenautolu e palopalema ʻo toe liunga fiha e palopalema ia. Naʻe sai ange pē ʻa ke nau fakalongolongo. Kae tukuange ki he puleʻanga foʻou ke nau fai ʻenau ngāue ke mahino, pea ʻosi pea toki tuku mai ki he kakai pea mo e puleʻanga. Ko ia e kiʻi aʻusia ē Solo kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito, Misa Pane, ko e tui mahino ʻa e fakatalanoa kuo hoko. ʻI heʻene tuʻu ko eni ʻa e ngaahi longoaʻa ko eni, mahino kiate au ē Faifekau ʻa e talanoa kuo ke ʻomai mei he kamataʻanga, he ngaahi polokalama lahi naʻe ʻosi ʻomai pē ʻa e ngaahi vakai fakavīsone ia ki he ngaahi tuʻunga ʻoku tau luelue atu ai meʻa fakapolitikale. Ko ʻene tuʻu ko ē taimi ni ngaahi longoaʻa ko eni, tautautefito he tuʻu ko ē ʻi Fale Alea. ʻOku nofo leva he foʻi puleʻanga foʻou ko eni ʻasi mahino ai. Naʻe toki fai e ngaahi pāloti he ʻaneafi. Fale Alea ʻaneafi. Naʻe fakahoko ai e pāloti ai. ʻOku kei foʻi pē ʻa e ʻū meʻa ʻoku fokotuʻu he puleʻanga ai, ʻoku kei foʻi pē. ʻOku ʻi ai, hangē ni ʻoku ʻalu ʻa e pāti ʻa e kau nōpele, pea ʻoku ʻi ai, ko e kau puleʻanga ko ē mālōlō, ʻoku hangē ʻoku nau ʻosi piki taha pē nautolu ia, tuʻu fakataha mo hono kau poupou, tuʻu nautolu mei faʻahi ko ē, kau nōpele faʻahi ko ē, pea ki he toko fitu ko eni ko ē ʻi he puleʻanga lolotonga mo e toenga ko ē minisitā fā mei tuʻa, nau nofo nautolu mei tafaʻaki ko ē. Ko e fakaʻilonga eni Faifekau ʻoku tau luelue atu ʻa Tonga ia ki he fakalakalaka ko ia e ngaahi fonua ʻi muli, ʻoku tau lue tautolu ki he fakapāti ʻi heʻetau tuʻunga fakapolitikale, pea ʻikai ke tau kei toe fai e fili tāutaha mo e tuʻu tauʻatāina mo e ngaahi meʻa pehē, ko e ngali ko ʻetau luelue tautolu ia he hala fononga ko ē Faifekau hoʻo vakai ki he fakapāti ko ē ʻa e ngaahi pāti pea nau hū ai ki he Fale Alea. ʻIo, ʻoku moʻoni ia Solo. Ko hono moʻoni ʻona ia. Ka koeʻuhi ko e ke fakatokangaʻi ange ʻe Solo, te tau ʻilo pē ʻi muli ni. Ko e taimi ko ē, naʻa nau ngāueʻaki pē he kamakamata ʻa e kei foʻofoʻou e akoako ki he temokalati, naʻa nau lele tauʻatāina pē. Hangē pē ko Tonga. Pea ʻalu hake pē ʻa e haʻu ʻa e matuʻotuʻa ko ē ʻenau tauhi mo e haʻahaʻaki mai ʻa e ngaahi palopalema ʻi heʻenau hū tauʻatāina, hū fakafoʻituitui takitaha, fusi ʻene kaveinga pea mo ʻene purpose ki ʻaʻana mo ʻene fakakaukau. Pea kamata leva ke ala fakapuleʻanga fakamāmani lahi, faka-Commonwealth, ke fakamāʻopoʻopo e mafai ʻo tukuange mai ke fakapaati. Koeʻuhi ke taʻofi ʻaki e longoaʻa ʻi he fale, Solo. Ka nau kamata ʻe nautolu e longoaʻa, ko e hā e lelei ʻa e paati ko ē, nau toʻo ia, lelei ʻa e paati ko ē, nau toʻo ia, pea ʻosi ko e ʻaho e fili, ko ʻenau hū ki loto, te ke Leipa pē, pe te ke National, pe te ke Green. ʻA ia, ko e tuʻunga palopalema ia ʻoku mahino ai ʻa e kei muimuia ʻa e temokalati ʻi hotau fonua. Fakatuʻutāmaki ʻo Tonga, Solo, he ʻāsili ʻetau taʻemahinoʻi ʻa e ʻuhinga e temokalati, fakataha mo ʻetau toe ʻoho ʻi he Facebook ʻo tukuange ʻa e ngaahi talanoa taʻemoʻoni, taʻeaʻusia, pea te ʻalu atu kita mo hoto loto tāngia, ʻo te hanga ʻe kita fusi ʻaki e loto e kakai. Fakatuʻutāmaki ia. Ko e tonu taha pē naʻe fai ʻe ʻAkilisi. ʻUluaki talatalanoa fakakolo. ʻAlu ai ʻo fakavāhenga. ʻAlu ai ʻo maau ko ia. Fakatokangaʻi e foʻi purpose ko ē naʻe kamata ʻe ʻAkilisi. Naʻe mahino ai ʻa e lahi ange, matuʻotuʻa ange ʻatamai fakatemokalati ʻa ʻAkilisi. ʻO ne toki fokotuʻu e paati, pea meʻapango koeʻuhi ko e mole ʻa e tangata naʻa tau falala ai. Koeʻuhi ko e mole ʻa e tangata ko ia, pea ʻoku hū mai leva ʻa e kau ʻAkilisi ko eni, ʻikai ke lava ha taha ia tui e sū ʻo ʻAkilisi. Pea ko e mahuʻinga ia ʻe Solo, ʻa ʻetau sio ko eni ki he palopalema ko eni ko ē ʻe hoko ʻi Tonga. Ko e hoko ko ē ʻi Tonga, ko hono fakatuʻutāmaki eni. Te u kiʻi lave ki he palopalema. Koeʻuhi, ko e palopalema Tonga he naʻe ohi kitautolu ʻaki ko e fale ʻa kāinga. ʻA ia ko e foʻi ʻulungaanga fakafonua ia. Pea ka, ko e meʻa ko ē ke fakalotu, ʻikai, mamaʻo ia mei he ʻuhinga fakalotu. ʻUhinga fakatukufakaholo, ko e fale ʻa kāinga. Fakatokangaʻi eni Solo. Fakatokangaʻi, tukuange ʻū ʻapiako, koeʻuhi naʻa toe longoaʻa e ngaahi ʻapiako. Ko e fuʻu foʻi taʻu ni, taʻu melino lahi moʻoni moʻoni ʻo Toloa, ʻAtele, Liahona, ʻa ē naʻa nau faʻa moveuveu he kuohili. Ka ke fakatokangaʻi e foʻi fakatuʻutāmaki. Ko e sila ʻa Toloa, sila ʻa Liahona, sila ʻa ʻAtele. Ko e hopo hake pē palēmia ko e Toloa, ʻunga ʻataʻatā pē ia. ʻIkai ko ia Solo? Hali. Ne hopo mai pē e Tonga Hai, sila faka-Tonga Hai pē ia. Ko e meʻa pelepelengesi taha ia, ʻosi e toʻu ako ia. ʻA ē naʻe kei Toloa he ʻunga, ʻa ē naʻe kei ʻAtele ai ʻi he fuka, pea Kaute ʻi ʻAtele mo Tonga Hai heʻenau moto. Ko e te manga ki he puleʻanga, huʻi kotoa hoto toʻu ako, huʻi kotoa hoto fāmili, huʻi kotoa ʻa hoto kāinga fakalotu pe ko e siasi. Pea ʻe toki maʻa ʻa Sini, Sini, ʻa e meʻa ʻoku ui ko e temokalati Tonga. Ko e ʻuhinga e palopalema lahi ko eni ʻa e longoaʻa ko eni, koeʻuhi he ʻoku nau kei fakaʻapiako, ʻoku nau kei fakatoʻu ako, ʻoku nau kei fakasiasi, ʻoku nau kei fakafāmili. ʻOku tapu ʻaupito, ʻaupito ia ʻi he lao ʻo e Commonwealth ki he foʻi lea ko e nofo moʻui fakatemokalati. Pea kapau te ke fakatokangaʻi e ʻū meʻa ko eni ʻoku ou talatalanoa ai, naʻa mo e tuʻi, tapu pea mo ʻEne ʻAfio. ʻOku tapu ke fakafāmiliʻi ʻe he tuʻi ʻa e taloni, pea mo e fonua. He ko e ʻuhinga ia e foʻi lea, ko e puleʻanga fakatuʻi, fakakonisitūtone. ʻA ia ko e tuʻi, ko ia ʻa e pule, ko e konisitūtone, kuo pau ke muimui e tuʻi he konisitūtone. Pea ʻikai ngata ai, ka ko e konisitūtone, ko e lao ia ʻa e tuʻi. He ʻikai ke moʻui pe mānava ha foʻi kupuʻi lao, kae ʻoua kuo fakamoʻoni huafa e tuʻi ia. Palopalema, ʻikai toe pehē mai he puleʻanga mālōlō ia ʻoku ʻi ai ha tuʻi. ʻEke ʻi he meʻa ko eni ki he kau puleʻanga mālōlō. Solo, ko e ʻosi pē ʻeta polokalama ko eni Fafangu ʻo Saione, pea ke fai e fehuʻi ko eni ki he puleʻanga mālōlō. ʻOku mou kei tuʻi ʻaki e tuʻi, pe ʻoku ʻi ai haʻamou tuʻi foʻou ʻo moutolu hangē ko e lau ʻa Lavulavu. Kau fakafoki atu. Mālie, mālie ʻaupito. Faifekau, Misi Pane, ʻe u kiʻi foki atu kiate koe, ko e hā hoʻo vakai ki he tuʻunga ko eni ʻoku fai ki ai e fakatalanoa ʻa e faifekau. Mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku ʻalu ʻetau temokalati ʻa tautolu Solo ki he fuʻu fakaoli ʻaupito. Pea heʻikai pē ke toe hiki au mei he meʻa ko ē naʻe ʻosi fakahinohino pē he ʻEiki. Ko e foʻi puleʻanga ko eni kuo nau ʻosi tuʻu fakataha. Pea neongo ha lao pe ha fokotuʻutuʻu e puleʻanga foʻou ia, ʻe heu pē ia he foʻi kau tama ko eni kuo nau ʻosi. Ke mou fakatokangaʻi moutolu e pāloti. Ko e meʻa pē eni ko ē naʻe fakahinohino he ʻEiki mei he kamataʻanga heʻenau meʻa ʻoku fai ko ē fuʻu vaotā. Ko e meʻa kotoa pē puleʻanga kuo ʻosi fakatātaaʻi pē ʻenautolu. ʻI he taimi pē ia ʻanautolu. Pea ʻosi ko ʻenau tangutu pē ʻanautolu ki he tēpile ʻi ha fakakaukau mo ha ngāue. Kuo ʻosi mahino ʻaupito pē foʻi pāloti ia ko ia ʻe uini pē nautolu ia. Ko hono ʻuhinga ia naʻe fakahinohino ai ko e puleʻanga foʻou, kakai foʻou, sea aʻu ki he sea e Fale Alea. Solo, ʻoku fuʻu fakapalataha ʻaupito, ʻaupito e ongo sea e Fale Alea. Kau ʻeaki he ʻaho ni. Kapau naʻe tuʻu e ongo sea ke na fakamaau totonu he ʻū meʻa kotoa pē, heʻikai ke fuʻu aʻu e tuʻunga e puleʻanga foʻou ia ki he longoaʻa ʻo hangē ko eni. Ka ko hono ʻuhinga te mou fakatokangaʻi e ʻū meʻa ko eni ʻoku tuʻu ai ʻa e ongo sea, tautefito ki he ongo sea. Ongo nōpele ko ē ʻoku na sea. ʻOku fuʻu palataha ʻaupito pē ʻena fakamaau ʻanaua ki he puleʻanga motuʻa. Ka ʻoku moʻoni pē ʻa e ʻū meʻa ko eni, ko e meʻa ko ē ʻoku nau fai ke nau ʻofa mai, he ko e fakafepaki ki he tuʻi. Ko e meʻa ko ē ʻoku nau fai, ʻoku nau hanga ʻo tuku hifo e fuʻu mafai e tuʻi. He kapau naʻa nau tuʻu fakataha, kapau naʻa nau kei loto pē he aleaʻi mo talanoaʻi ngāue, ka nau tuʻu fakataha pē ʻo ngāue fakataha ki he lelei fakalūkufua e fonua pea mo e tuʻi. Heʻikai ke ʻi ai ha longoaʻa ia. Ka e feinga pē tafaʻaki ko ē ke nau hanga pē ʻo toho pē ʻū meʻa kotoa pē ke fakahalaiaʻi pē ʻa e puleʻanga ko eni ko e foʻou, puleʻanga foʻou. Kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito, Misi Pane, ko e faifekau, ko u ʻoatu mo e kiʻi fakakaukau fakaʻosi ko eni ke tau fakaʻosi ki ai e konga ʻuluaki ʻetau polokalama, ka tau toki ʻunu atu ki he konga hono ua. ʻOku ʻi ai e lao ʻoku lolotonga talanoaʻi ʻi he Fale Alea ʻi he taimi ni, naʻa nau talanoa ki he lao ʻoku femeʻaʻaki ai ʻi he konga kimui ʻo ʻaneafi, pea mo e ʻaho ni. Ko e lao ko eni, ko e lao ki he maluʻi e fānau. ʻA ia ko e kaveinga e foʻi lao ko eni, ʻoku fakahū mai ki Fale Alea, ko e lao eni naʻe fatu ia ʻe he puleʻanga mālōlō. Ka ko e mahalo naʻe taimi lahi, nau pehē pē ʻenau fakamatala, ko e lao ko eni naʻe fai ngāue ki ai he taimi lahi. He ʻoku teʻeki ai ha lao pehē ki Tonga. Ko e lao ki he longaʻi fānau, ko e ʻuhinga ko e taumuʻa ke fakahaofi kinautolu mei he fakamaauʻanga. ʻI he fakamatala ko ē, meʻa ko ē ʻa e nōpele ʻa Sea Fale Alea naʻa ne pehē, Ko e makatuʻunga tefito e foʻi lao ko eni, ʻa ia ko e vahaʻa eni e taʻu 7 ki he taʻu 18. ʻOku nau ui e taʻu ko eni ko e fānau, 7 ki he 18. ʻA ia nau pehē leva, ko e lao ko eni kapau ʻe tali, ko e te ne hanga ʻo maluʻi e fānau, ke ʻoua te nau fakaʻilo kinautolu, pea nau ʻave nautolu ki he fakamaauʻanga, ʻo hopoʻi, pea ʻave nautolu ki tolitoli, pea mole ai honau ngaahi faingamālie he taimi te nau lalahi hake ai. Pea ko e ʻuhinga ko e feinga e foʻi lao ko eni, ke ka ʻi ai ha fānau ʻoku nau fai hala ʻi he vahaʻa taʻu ko eni, ke feinga ke afeʻi pē nautolu ki he feituʻu, ke akoʻi ai kinautolu mo akonekina, hangē ko e fanga tautea pē fai ki ai, hangē ko e tautea paʻanga mo e meʻa pehē. Mo akoʻi ʻe nautolu kae ʻoua ʻave nautolu ia ki he fakamaauʻanga ko e ʻuhinga pea ʻave nautolu ki ʻapōpula, pe ngaahi meʻa pehē. Ka ko e fehuʻi foki ia ʻoku fai, ʻoku lolotonga fai ʻenau tipeiti. Ko e ʻuhinga ko e niʻihi naʻa nau fokotuʻu hake. Ko e taʻu 17 ia kuo ʻosi fuʻu lalahi e fānau ko ē, kuo nau ʻosi ʻilo ʻe nautolu, kuo nau ʻosi poto nautolu he ngaahi meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu ko ē ʻi he taimi ʻa e kakai lalahi. Kuo nau ʻosi ʻilo ʻe nautolu e lelei mo e kovi. ʻE hoko e lao ko ia ko ha meʻa ia ke nau hūfanga ki ai. Naʻe ʻi ai pē lipooti naʻe ʻohake ko e dealer drugs kuo ʻosi ʻave ia hopoʻi fale hopo ʻa e taʻu 9, taʻu 11. Ki he dealer ko ē faitoʻo konatapu, pe ko hono fakatau ko ē faitoʻo konatapu. Fanga kiʻi taʻu iiki eni. Ko e ngaahi palopalema ia ʻoku fihi. Pea ko e ʻuhinga leva e meʻa ʻoku hoko, ʻoku fai ko ē fakafekiki he taʻu. He ʻoku teʻeki ai ke lava ia ke fakapapauʻi ko e ngaahi lao ia ʻi Tonga. ʻOku hangē ko eni ngofua ke mali e fānau he taʻu 16. Ko e meʻa eni naʻe meʻa hake ko ē he Fale Alea. ʻO kapau ʻe loto ki ai e mātuʻa. Ko e fānau ʻe toki maʻu ʻenau laiseni, ngofua ke nau inu mo e futa tapaka, mahalo ki he taʻu 18. Ko e meʻa taimi ʻe taha, toki ngofua ke nau fili Fale Alea he taʻu 21. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha foʻi taʻu pau ia, ke tau pehē ko e tau longaʻi fānau eni ʻoku nau kei vale, ʻo laka ʻo ngata ai. ʻOku hangē ʻoku fetōʻaki holo mei he 17, 18, 19, 20, 21. ʻA e lao ko eni. Ka ko ʻeku fehuʻi ʻa ʻoku ou fiemaʻu ke u ʻoatu. Ko e hā e lau ʻa e folofola ki he taimi ʻoku tau pehē ni ai, ka fai kovi ʻa e fānau, ʻo tatau ai pē pe ko e hā e taʻu ʻoku nau ʻi ai. Ko e hā e faʻahinga tautea ʻoku fiemaʻu he folofola ke afeʻi nautolu mei he fakamaauʻanga, ke ʻave nautolu ki akoakonekina ha feituʻu, pe ko e hā e talanoa he folofola ki ha faʻahinga makatuʻunga pehē ni, he makatuʻunga ʻoku fai e lao ko eni, hangē ko e ngaahi fonua muli, ʻoku ʻi ai foki ʻenau ʻū lao pehē ni, ʻe Faifekau. ʻIo, ʻoku fakamatala mahino pē Tohi Tapu ia ki he tuʻunga e fānau, Solo. Ko ia. Ko e ʻunuʻunu ʻe kau ako he meʻa ʻoku vaʻinga mai e fānau iiki he meʻa, pea nau taʻofi ke nau ʻunu ke mamaʻo mei he ʻEiki. Talaange Sīsū, ʻoua, tuku ange fānau ke haʻu kia au. Ko ia. Ko e fānau ia, ʻoku ʻikai ke totonu ia, ʻoku lele, ʻoku pehē lao ia ʻa ʻAositelēlia ni. ʻOku ʻi ai e lao pehē ia ʻa ʻAositelēlia ni, ʻoku ʻi ai e lao pehē ia ʻa Nuʻusila. ʻA ia ko e feinga ʻa Tonga ke kopi e foʻi meʻa ko ia. Pe ke nau faʻifaʻitaki mai ki he foʻi tuʻunga fakapolitikale ko eni ʻoku lele ai ko ē ʻa muli ni. ʻIkai. Fakatokangaʻi ʻetau politikale, Solo, ʻoku totonu ke tau hanga about and face kitautolu ki he Tohi Tapu mo e ʻOtua. Ko ia. Pea fakaʻatā e meʻa ʻoku lelei, pea taʻofi e meʻa ʻoku kovi. Ko e temokalati ia e puleʻanga fakatuʻi. ʻOku kei totonu pē ke tau puleʻanga fakatemokalati. Ka heʻikai ke tau haʻu tautolu ʻo liʻaki e ʻOtua ka tau tautolu ʻo faʻu lao. Ka faʻu e lao ko ena ʻo paasi Tonga, Solo. Ko ia. ʻE ngāue pōpula pē ʻa e fānau ia mo e meʻa. Manatuʻi eni. Ko e taha eni ʻoku ou manatuʻi ʻa ʻoku ou lea, ʻoku ou fakamanatu mai ʻe he Laumālie kiate au e meʻa ko eni. ʻI he foʻi taʻu ʻe 10 naʻa ku Justice of Peace ai ʻi ʻAositelēlia ni, ʻi he vāhenga state ʻo Senē. Taʻu ʻe 10. Ko e foʻi taʻu ʻe 10 ko ia ko e keisi lahi taha ʻoku ʻomai kia au ke u fakamoʻoni ange, ʻo fakamoʻoni hingoa ange ʻa e ngaahi fakamatala ko e fānau iiki. Ko e fakaʻulikā taʻefakalao, ko e taʻelaiseni, ko e ʻū meʻa pehē, ʻa e kau muli. Solo, taʻu ʻe 10 naʻa ku Justice of Peace ai heni, teʻeki ai ke hū mai ha Tonga, foʻi Tonga pē ʻe ua, Naʻe haʻu ʻo fakamoʻoni ʻo ʻai ʻena meʻa ʻia au ʻo lava. Ki he nofo fonua ʻe taha, pea mo e ngāue visa ngā ako, visa ngāue ʻe taha. Ko ia. ʻIkai ke ʻasi mai ha Tonga ia, kae fono e kau ʻĪtali, ko e kau Siaina, ko e kau ʻInitia, he taʻu ʻe 10 ko ia, ʻi heʻeku hanga tokoniʻi kinautolu, ʻaki ʻa e ngaahi fakamoʻoni ko ena. Ka ko e ʻuhinga ʻeku lave ki ai, ki he foʻi taʻu ʻe 10 naʻa ku ngāue Justice of Peace, naʻa ku JP ai, ko e keisi lahi taha, ko e kau underage. Ko ia. Pea ko e ʻomi, ka ko ʻenau haʻu ko ia, ke ʻoange ha tohi tokoni kia kinautolu, ki he ʻū meʻa maumau lao ko ē naʻa nau fai. Sai, ko muli ni, ʻAositelēlia ni. Ka maʻu ha taha ʻoku underage, ʻoku maumau lao, ʻoku ʻave ki fale hopo, ke maʻu hono lēkooti. Pea puke pē ia ʻa e lēkooti ʻe he fale hopo ʻe he puleʻanga. Kae tukuange underage ia. Ko e ʻaho pē ko ē ʻe toki hoko ai hono taʻu fakalao. Pea toe ʻasi tuʻo ua mai ki fale hopo. Ko ʻene haʻu ko ia, ʻe huke leva hono lēkooti, ʻo maʻu e underage ʻene maumau lao, pea toki tānaki fakataha ia ki ai, ʻo hilifaki hono tautea. ʻO pehē ʻa muli ni. Ko e Tonga, ʻoku ʻikai ke tui e polokalama ni ia ke faʻu ha lao e fānau. Ko e fānau kei tonu ange pē hono tuku he malumalu ʻo e mātuʻa ʻi ʻapi, pea ko e ʻapiako hono ua, ko e siasi. Tuku pē kinautolu ia ai. ʻE Solo, kae kehe, ʻe taha moʻona pē ʻa e ʻuhinga mo e fakakaukau, ka ko hoʻo fehuʻi, ko ʻeku tali ena ki ai. Ko e lotu, ko e taimi eni ia ke faʻo, mo faʻoaki, mo akoʻi kinautolu ia ki he Tohi Tapu. ʻA e taimi ko ena kuo nau faʻu lao nautolu ke fakangatangata ʻaki kinautolu. ʻE Solo, kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito, Faifekau. Misi Vani, te u ʻoatu kiate koe e faingamālie ko eni, ʻa hoʻo vakai ki he tuʻunga ko eni ʻoku fai ki ai e talanoa ʻi he toʻutupu, ʻi he fānau, hono ui ko e fānau ʻo ʻalu ʻo aʻu ki he 18, pea mo e feinga ko eni e lao foʻou ko eni ʻoku fakahū ki Fale Alea, ke fakahaofi kinautolu mei he fakamaauʻanga ko e ʻuhinga pē, ʻoku nau kei iiki pē ke nau ʻilo e meʻa ʻoku nau fai, ʻe mole ai honau faingamālie, kapau te nau fai ha ngaahi ʻulungaanga pehē, pea mo ke fakamāopoopo pē, kimuʻa ke ta ʻalu ki he konga hono ua ki he Faifekau ke ne fakakakato ʻetau polokalama. Sai, ʻoku ou fakafetaʻi Solo kau ʻata ki aʻusia, ko e kia au ia ʻi he fakakaukau ke fokotuʻu e lao ko eni ki he fānau ʻikai ke u tui ki ai. ʻOku kei mahuʻinga ange pē fānau ia ki he malumalu pē tamai mo e faʻē. Ko e taimi ia ko ia, ʻoku teʻeki ke taimi ia ke ala mai e puleʻanga ia ke faʻao ʻa e foʻi mafai ko ia pea mei he tamai mo e faʻē. ʻOku ou tui au ko e palopalema lahi ia ʻe hoko ai, ʻo ka faifai ange ʻoku nau fokotuʻu e lao ko eni ʻo fakamavaheʻi e fānau pea mei he nima ʻo e mātuʻa. ʻOku kei mahuʻinga ange pē fānau ia ke nau fakaongoongo pē ki he tamai mo e faʻē. Ko e hala fononga ʻo e kuonga ni ia Solo, ʻoku faingataʻa ʻaupito pē ia ke tau hanga ʻo loka e fānau ʻi ha faʻahinga ʻuhinga, ʻaki e foʻi meʻa pē ko eni ʻe taha, ko e taimi eni ia tekinolosia. Pea kapau te tau loka ʻe tautolu e ʻū meʻa lahi ki he fānau, pea te ne fanauʻi ʻe ia e meʻa ko e loi mo e ʻū meʻa kotoa pē ia ʻe toe palopalema ange ia ki he anga e nofo ʻa e fānau. Ko e ʻū meʻa kotoa pē ia ʻoku nau fakakaukau ki ai ke fokotuʻutuʻu ki Tonga. ʻOku ʻosi ko ia, ko hono ʻuhinga ia ʻoku tau feinga atu ai ko ē ke tauʻi e faitoʻo konatapu, he ko e uesia lahi taha ia ko e faitoʻo konatapu. ʻOku ʻikai ko e taʻu iiki ia pea mo e meʻa. Ko ʻenau ō ko ē ʻo fai hia, ko hono ʻuhinga ko e ngāue pē ia ʻa e faitoʻo konatapu. Ka ʻoku ou kei tui pē au, ʻa e kei mahuʻinga ange pē ke malumalu pē tamai ia mo e faʻē ʻi he fānau ke ʻo toki aʻu ki honau taʻu 18 pe ko e ki ʻolunga ai, ʻoku toki mahuʻinga leva ke toki fokotuʻu e lao ko eni. Kau vavo ki atu Solo, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Misi Vani. ʻOku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakakaukau mo e fakatalanoa ʻoku tau fai. ʻOku ou tui ko e toenga ʻetau taimi, te tau tukuange he konga hono ua, ki he faifekau pea mo e kaveinga, tau fakamoʻoni ki he toetuʻu. Mālō faifekau. ʻIa, mālō ʻaupito Solo, ʻa e maʻu faingamālie koeʻuhi ka tau foki mai ki he konga ua ʻo ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni, ʻa ia ko e tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni, ko e kaveinga ʻoku tau ʻunuʻunu mai mo ia, ko e kau fakamoʻoni ki he toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi. Fakatokangaʻi ʻene tafe mai ko ē ʻa ʻetau fononga, ʻosi pē ʻetau polokalama hokohokoʻi mai talu pea mei he Uike Tapu, Uike Fāmili, hoko mai ai pē pea mo e pekia, pea mo e kalusefai ʻo pekia Sīsū, pea tau hoko mai uike kuo ʻosi ki he toetuʻu, pea ko e ʻaho ni, kuo lolotonga ʻi māmani ʻa Sīsū, ka ʻoku teʻeki ai ke ne hāʻele hake ki hēvani. Pea ʻe lolotonga ʻene ʻi māmani, ko ʻene kaveinga ke fakamoʻoniʻi mei he kau ako, fakataha mo māmani, ko e moʻoni naʻe hoko mai ʻa e tokotaha ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo moʻoni ʻa e ʻOtua, pea ʻikai ngata ai ka ʻoku hoko ʻa Sīsū Kalaisi ko e tokotaha ke fakamoʻoni ʻa e ngutu kotoa pē mo e tui kotoa pē ke pelu, ke peluki e tui kotoa pē, pea vete, fakamoʻoni ʻe he ʻelelo kotoa pē, hūfanga he fakatapu, ko Sīsū ko e naʻe toetuʻu pea mei he mate. ʻA ia, toʻo ʻetau kaveinga pea mei he Ngāue vahe 1 veesi 8. ʻA ia ʻoku pehē lau ʻa e folofola: Ka te mou maʻu pē ha mālohi, ʻo ka hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimoutolu. Pea te mou hoko ko ʻeku kau fakamoʻoni, ʻo ʻikai ʻi Selusalema pē, ka ʻi Siutea kātoa, mo Samēlia, ʻio, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ko e veesi ia ʻoku ne hanga fakamāʻopoʻopo ʻetau polokalama ʻo e tēpile fakalaumālie ʻi he kaveinga ko ʻetau hoko ko e kau fakamoʻoni ki he toetuʻu. Solo, teʻeki ai ke tau ʻunu ki he Tohi Tapu, pea mo e fakamatala ko ia mei he Tohi Tapu, ko e fakaafe ia e tēpile fakalaumālie ʻi he ʻaho ni ki he tangata mo e fefine Tonga kotoa pē, Kalisitiane mo e taʻe-Kalisitiane, ha siasi pē, pe ko ha leipolo pē, ke tau hoko muʻa ko ha kau fakamoʻoni ki he toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi, he ko e hili ko ē ʻo e toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi, naʻe ʻikai ke ne hāʻele hake leva ki hēvani. Naʻe ʻikai ke hāʻele hake leva ki hēvani, ka naʻa ne ʻi māmani ʻi he ʻaho ʻe 40, ʻo hāhā holo ʻi māmani, ʻo feʻunga koeʻuhi ke fakamoʻoniʻi ʻe māmani ʻa e moʻoni naʻa ne pekia pea ne toetuʻu. ʻA ia ko e fakamoʻoni ʻoku moʻoni naʻe toetuʻu ʻa Kalaisi pe ko Sīsū mei he mate. Fakamoʻoni e Potohi Maʻake vahe 16, veesi 6. Ko e fuofua ongoongo eni ki he toetuʻu ʻa Sīsū, ʻa Sīsū Kalaisi. Pea hili ʻa e kalusefai ne ʻave ʻe Siosifa mei ʻAlimatea hono sino ʻo telio, pea ʻi he ʻosi ʻo ʻenau aʻu atu, pea ʻi he ʻosi ʻa e Sāpate faka-Siu, naʻe uhu atu ʻa e kau fefine ke fai ki faʻitoka, ka ʻi heʻenau aʻu atu, naʻa nau ofo kotoa pē, he kuo ʻosi ava ʻa e fonualoto. Ka lea mai ʻa e ʻāngelo mei loto fonualoto, ʻo pehē, kuo toetuʻu ʻa Sīsū. ʻOku ʻikai te ne ʻi heni. Pea ko ia foki ʻa e fuofua ongoongo ʻo e toetuʻu. Ko e kiʻi veesi ko ena, Maʻake vahe 16 veesi 6. Ko ia ʻoku ne hanga huluʻi mai ʻa e fuofua tala ʻo e toetuʻu, ʻa ia ko e ʻāngelo. Ko e fuofua fakamoʻoni ia, ko e ʻāngelo. ʻA ē naʻa ne ʻi fonualoto, ʻa ē naʻa ne tekaʻi e maka, kae hū ʻa Sīsū ki tuʻa. Ko e fuofua fakamoʻoni ia. ʻIkai ngata ai, ka naʻa nau ofi kotoa pē ʻi he kuo ʻosi ava ʻa e fonualoto, ka lea mai ʻa e ʻāngelo. ʻA eni ko ʻeku ʻuhinga ki ai ko e ʻāngelo mei loto, fonualoto, ʻo ne pehē, kuo toetuʻu ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai te ne ʻi heni, pea ko ia foki ʻa e fuofua ongoongo ʻo e toetuʻu. Fuofua ongoongo ia. Ko e tala ʻe he ʻāngelo ʻi heʻene ʻi fonualoto, pea ava mo e maka, ko e fuofua fakamoʻoni ia, koeʻuhi ko e maka kuo ava, ʻa ē naʻe tāpunaʻaki fonualoto, pea mo e ʻāngelo naʻa ne tekaʻi ʻa e maka. Ko e ʻuluaki fakamoʻoni ia, pea ʻikai ngata ai, ko e fakamoʻoni ʻo e toetuʻu ʻa Sīsū, ko e ʻāngelo naʻa ne fakahā ki he aʻu atu ʻa Mele pea mei Mākitala. Ko e ua ia fakamoʻoni ko Mele mei Mākitala. ʻA ia, ko ʻene aʻu atu eni ki he fonualoto mo e matalaʻi ʻakau ʻo ne toki vakai hake kuo pulia e sino ʻo hono ʻEiki. Ko e ua ia fakamoʻoni. Ko hono tolu e fakamoʻoni ko Sione vahe 20 veesi 3, pea ʻalu atu ia ki tuʻa ʻa Pita pea mo Sione ki he fonualoto, pea kamata lele ʻa e ongo meʻa ko ia fakataha ʻo vave ʻa e lele ʻa e ako ʻe taha ʻia Pita, ʻo ne tomuʻa hoko ki he fonualoto. Fakamoʻoni ia hono tolu. Ko e fakamoʻoni hono tolu ko Pita mo Sione. ʻĀngelo kia Mele, Mele kia Pita mo Sione. Ko e hokohoko eni ʻa e kau fakamoʻoni ki he toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ʻikai ngata ai, Sione vahe 20 veesi 18. Pea ʻalu ʻa Mele mei Mākitala ʻo ne tala ki he kau ako ʻo pehē, kuo u mamata ki he ʻEiki. Foʻi lea ko ē naʻe ngāueʻaki ʻe Mele, kuo u mamata ki he ʻEiki. Ko e fakamoʻoni ia hono fā, ko e pehē ʻe Mele, kuo ne mamata ki he ʻEiki. ʻI heʻene tuʻu ko ē ʻi fonualoto, ʻo ne vakai kae lea mai ʻa e ʻEiki mei hono tuʻa, ko hai ʻoku ke kumi? Pea ʻikai ngata ai, Sione vahe 20 veesi 19 pea mo e 20. Naʻe haʻu pē ʻa Sīsū ʻo tuʻu ʻi honau lotolotonga ʻo ne folofola kiate kinautolu, siʻoto ʻofa atu. Pea ʻi heʻene lea pehē naʻa ne fakaʻaliʻali kiate kinautolu hono ongo nima mo hono ongo vakavaka. Ko e fakamoʻoni ia hoko. Ko e ʻosi, ko e fakamoʻoni ʻe pau ʻa Pita mo Sione, fakamoʻoni kātoa ena ʻa e kau ako. Lolotonga tuku kehe ʻa Tōmasi. Lolotonga ʻenau ʻi he loki, kuo tuʻu ʻa Sīsū ʻi honau lotolotonga, ʻo ne folofola atu, pea ko ʻene meʻa atu, siʻoto ʻofa atu. Pea ko e fakamoʻoni, fakatokangaʻi ngaahi potu tohi ʻoku ou toʻo mai ko e kau fakamoʻoni kotoa kotoa kia Sīsū toetuʻu. Sione vahe 20 veesi 25, ko ia naʻe lea kiate ia ʻe he kau ako ʻe niʻihi ʻo pehē, kuo mau mamata ki he ʻEiki. Fakatokangaʻi foʻi lea ngāueʻaki ʻe Mele, kuo u mamata ki he ʻEiki. Ngāueʻaki ena he konga e kau ako, kuo mau mamata ki he ʻEiki. ʻA ia ʻoku nau hanga ʻo ʻomai ʻa e fakamoʻoni pau, fakamoʻoni ʻiloʻilo pau, fakamoʻoni falalaʻanga. Ne hanga ʻo ʻomai kātoa kātoa e ngaahi fakamoʻoni ko ia. Naʻe moʻoni, naʻa nau mamata, naʻa nau fanongo, naʻa nau talanoa pea mo e ʻEiki. Sione vahe 20 veesi 28, fakamoʻoni ʻa Tōmasi, pea tali ʻe Tōmasi ʻo ne pehē ki ai, ko hoku ʻEiki pē mo hoku ʻOtua. ʻA ia, ko e tokotaha ko eni, naʻe fakamatala ko ē, naʻe mamata ʻa e toenga e kau ako kia Sīsū, naʻe ʻikai ke ʻi ai ʻa Tōmasi. Pea ʻi he taimi ko ē naʻa nau fakataha ai he loki ʻolunga, kau ai ʻa Tōmasi he hili e ʻaho ʻe valu, pea pehē ʻe Tōmasi, kapau he ʻikai te u ala ki hono matakafo, pea mo hono vakavaka, he ʻikai pē te u tui. Fakafokifā pē, Kuo tuʻu ʻa Sīsū ʻo nau lotolotonga ʻo ne meʻa ʻa Tōmasi, ala mai. Ala mai ki hoku matakafo. Pea ala mai ho nima na ki hoku vakavaka. Pea tō ai ʻa Tōmasi ʻo fai ʻa ʻene foʻi fakamoʻoni fakatuputupulangi ko ia, ʻa ia ʻoku hā ʻia Sione vahe 20 veesi 28, ko hoku ʻEiki pē mo hoku ʻOtua. Ko ʻene toki ongoʻi ʻe Tōmasi kuo kau ʻi he kau fakamoʻoni, he kuo sio tonu, fanongo tonu ki he lea ʻa hono ʻEiki. Sione vahe 21, veesi 21, lele ki he veesi 14, ko e tuʻo tolu eni ʻo ʻene hā ki he kau ako. Manatuʻi ko e ngaahi hā ko ē, hā ʻoku ʻi ai kakai kehe. Ko e hā ko ē ki he kakato e kau ako naʻe tuʻo tolu. Pea ko e Sione vahe 21 veesi ʻuluaki ki he veesi 14. Pea tuʻo tolu eni ʻo ʻene hā ʻa Sīsū ki he kau ako hili ʻene pekia ke fakamoʻoni ki heʻene toetuʻu. Sione vahe 21 veesi 15 ki he 17, ko e fai leva ʻenau breakfast. Ko e hā ko eni ʻa Sīsū ko eni, ko e hā ia ʻi he matātahi ko ē ʻo Taipilio. ʻI he pehē ko ē ʻe Pita ʻe ʻalu ia toutai. Pea tala he kau ako, tau ō mo koe. Pea ʻi heʻenau ʻalu ko ē, ʻa ē naʻe nau ʻalu he pō kakato ʻikai maʻu ha kiʻi mataʻi ika ʻe taha, ʻa e fakafofonga ko e tuʻu ʻa Sīsū mei he matātahi ʻo ne folofola, tamaiki, kuo maʻu hamou kiki? Pea nau tali kotoa pē, ngangau eni e pō, mo ʻikai maʻu ha meʻa. Pea folofola ai ʻa e ʻEiki, mou ʻaʻau e kupenga ki he mataʻu e vaka pea te mou ola. Pea nau ʻaʻau leva ʻa e kupenga ki he mataʻu e vaka pea ʻunuʻunu atu ki loloto. Pea nau haʻo ha fuʻu tākanga ika ʻo ʻikai ke nau kei lava ke matoho. Pea nau ui ko honau kaungāmeʻa. ʻA ia, ko e hā ia hono tolu. Tō ai e foʻi faiako mahuʻinga ʻo e fakamoʻoni maʻa Sīsū. ʻUluaki, ko e pehē ʻe Sīsū, Saimone, foha ʻo Sione, ʻoku ke ʻofa ʻiate au? Pea tali ʻe Pita ʻo ne pehē, ʻIo ʻEiki, ʻoku ke ʻafioʻi ʻoku ou ʻofa moʻoni ʻiate koe. Pea tō ai ʻa e foʻi fekau ʻuluaki, fafanga siʻeku fanga lami. Toe fai pē fehuʻi tatau, toe tali hono ua ʻa Sīsū, tauhi ʻeku fanga sipi. Toe tō pē fehuʻi tatau, toe tali ʻe Sīsū, fafanga ʻeku fanga sipi. Fafanga ʻeku fanga lami, ko e fekau ʻuluaki ia. Tauhi ʻeku fanga sipi, he ko e ua ia fekau. Fafanga ʻeku fanga sipi. Ko e ngaahi foʻi sētesi kātoa kātoa ko eni ʻoku nau ʻuhinga kehekehe, pea ʻoku nau kalama kehekehe. Fafanga ʻeku fanga lami, ʻuhinga ia ki he fānau valevale ʻa e fanga sipi, ʻoku teʻeki ai ke nau lava ʻo maʻu meʻatokoni. Pea ko e fatongia ʻo e tauhi, ko hono fafanga ʻo e fanga kiʻi lami. Tauhi ʻeku fanga sipi, mahino leva ko e kakai ia kuo nau tali ʻa Sīsū ke moʻui, pea ko e kakai ko ia ʻoku ʻikai ke toe fafanga, ka ʻoku nau hanga ʻo tauhi ʻene fanga sipi. Ko e meʻa pē ʻoku fai, ko e tauhi kinautolu. Ko e kai, ʻosi poto e fanga sipi ia ʻe fai e meʻa kotoa ʻenau fiemaʻu. Ko e tauhi, ko kita pē ʻa e leʻo ʻo e tauhi. Tokangaʻi naʻa nau lavea, tokangaʻi naʻa nau puke, tokangaʻi naʻa nau haeʻa pea nau hū ki tuʻa. Ka ko e fakaʻosi e fekau, fafanga ʻeku fanga sipi. ʻUhinga heni ʻa Sīsū, ko e fafanga, ko e kakai, ko e fanga sipi kuo matuʻotuʻa, ko e fanga sipi kuo nau motuʻa. Pea ʻoku teʻeki ai ke nau ʻilo ʻe nautolu ʻa Sīsū Kalaisi mo e ongoongolelei. Pea ko e fatongia e tauhi, ko hono fafanga hangē ha fafanga ʻa lami. Ka ko e fuʻu kakai, ʻoku tauhi kinautolu. Kātoa, kātoa ngaahi toetuʻu, ʻa e ngaahi fakamoʻoni ko eni Solo, ʻoku kei toe lahi e ngaahi fakamoʻoni ka koeʻuhi, ʻoku ou vakai hifo, kuo ʻosi ʻa ʻetau taimi, pea ʻoku ou fakamālō atu. Ko e ngataʻanga ia ʻo e fakamoʻoni, ʻoku ou toʻo mai, ko e kau fakamoʻoni ʻo e toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi. Manatuʻi, ko e kau fakamoʻoni kātoa eni ʻo e toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻi ai e kau fakamoʻoni ʻoku hoko atu, fonu e Tohi Tapu, ko e kau fakamoʻoni ʻa e hifo e Laumālie Māʻoniʻoni, pea ʻoku ʻi ai mo e kau fakamoʻoni, ko e kau fakamoʻoni ia ʻoku fonu ʻa Tonga, fonu e ngaahi siasi, fonu e fakafoʻituitui, kuo nau tali pē ʻe kinautolu, ko e kau fakamoʻoni kinautolu ʻo e toetuʻu. Solo, mālō ʻaupito maʻu faingamālie ʻi he ʻaho ni ki heʻetau polokalama, pea ʻoku ou kole fakamolemole atu, ka ʻoku ʻi ai ha ngaahi lea ʻe fakamātatuʻa pea mei he polokalama ni ʻoku ou hūfanga ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Kau fakafoki atu Solo, pea ʻoku ou ʻofa atu kiate koe pea mo e polokalama. ʻOfa ke tāpuakiʻi koe pea mo e Vipon Media ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ke tofa totonu, moʻoni, haohaoa, mo e loto ʻofa, mo e koto melino ʻa e polokalama kuo ui koe ki ai. Fakataha ʻofa atu ki he kaungā polokalama, kia Misi Pane, kau tatau atu he tuʻa ʻeiki ʻofa atu. Fakamālō atu Faifekau ʻi he lava ko ia e polokalama ʻaho ni pehē kia Misi Pane. Fakamālō atu kiate kimoutolu kāinga, hoʻomou muimui mai he polokalama. Ka mou fakaafeʻi pē kimoutolu he taimi tatau e uike kahaʻu, ka mou meʻa ā. Mālō.